Gobeithio fi, bydd fi gallu gweld ti eto. Hwyl fawr. Diolch, Mr Cahill. Helo pawb, gobeithio bod chi'n cadw saff. Gwelwch chi yn fuan. Hello everyone, hope you're keeping safe, see you soon. Bye! Diolch Mr Cahill, gobeithio gweld ti cyn bo hir. Diolch Mr Cahill! Helo pawb, cadwch yn saff. Time and time again. Diolch Mr Cahill. Diolch Mr Cahill am bopeth, gobeithio bod chi'n iawn. Hi everyone, I hope you're all okay. Helo pawb, rwy'n gobeithio bod chi gyd yn okay. I'm a little divided. Do I stay or run away and leave it all behind? Diolch Mr Cahill am popeth, gobeithio gweld ti cyn bo hir. It's times like these. Hi everyone, hope you're all staying safe. Helo pawb, gobeithio bod pawb yn iawn. See you soon. To learn to love again. Diolch Mr Cahill am helpu ni drwy lockdown. Rwy'n gobeithio ti ti a dy deulu yn iawn. Dwi hefyd yn gobeithio i gallu gweld ti cyn blwyddyn chwech. Hwyl fawr. I'll make a wicked pasta plate. Stream games at 11, but I clap at 8. And I'll jingle FaceTime if you tempt me. Time to pick my Diolch Mr Cahill, gobeithio bod ti a babi nhw yn iawn. I wanna see like go empty, you get me? We'll make it better to Cadw'n saff Mr Cahill, obvious Luke. upon us every night and every day. So we pray and we will forever fight. We'll make it better together. We'll make a better life. I'm a one-way Diolch Mr Cahill am dysgu ni flwyddyn yma. Gobeithio gweld pawb cyn bo hir. Cadwch saff, stay safe. Hope you're all having fun. Miss you all from Dylan, Frederick, George Roberts. Hi, Mr. Cahill. Hope you and your family are okay. We're doing fine. Gobeithio ti dal yn saff. Hwyl fawr. Diolch Mr Cahill. Helo Mr Cahill, sut wyt ti? Diolch yn dysgu ni trwy yr amserlen yma. Hwyl fawr. Helo Mr Cahill, gobeithio bod ti'n iawn ac gobeithio bod ni'n gallu gweld ti eto. Hwyl fawr. One, two, three, four. Cahill, missing you, missing school. Have lots of fun with my brother Big Max. See you soon. Bye. I'm a one-way Diolch Mr Cahill a dwi'n gobeithio bod ti a teulu ti yn iawn. Diolch Mr Cahill. Hwyl fawr. Hiya, keep safe. I'm a wildlife blinding bright. Diolch Mr Cahill am dysgu fi a fy ffrindiau gwaith arbennig. Rydw i'n mor hapus i bod yn dosbarth 5C efo ti. Diolch yn fawr iawn. It's times like these we give and give. Helo Mr Cahill a Mrs James, gobeithio chi'n dda. Diolch am popeth rydych chi'n gwneud. Gobeithio gweld chi cyn bo hir. Hwyl fawr, cadwch yn saff! Diolch Mr Cahill am popeth ti wedi helpu fi gyda'r blwyddyn yma. Hwyl fawr, gobeithio gweld ti cyn bo hir.